Di sini kelompok kami akan membuat sebuah mainan tradisional dari bambu. Alat dan bahannya ada bambu yang sudah diukur dan dipotong-potong ya. Ada silet, ada karet, dan yang terakhir ada lem. Pertama kita lem dulu ya bambunya. Ya kurang lebih seperti ini ya. Lalu yang kedua kita lem ini ya. Kita lem untuk bagian bawahnya. Kurang lebih seperti ini ya. Terus selanjutnya kita masukkan dulu, kita lem ini di sini buat tarikannya. Terus selanjutnya kita taruh di sini ya. Kita kasih karet. Ya kurang lebih seperti ini ya. Terus kita pasang pembidiknya di sini. Setelah ini kita pasang pegangannya ya di sini. Seperti ini ya kurang lebih. Terus kita pasang ini di sini. Ini kalau sudah dilem bagian senyaga, lalu kita pasang karet. Dikaitkan pada bagian ini. Ya seperti ini. Lalu kita buat pelurunya. Ini bambu yang sudah terus kita potong-potong.
Ya seperti ini kalau sudah dipotong-potong kurang lebihnya ya. Kita tarik sini, lalu masukkan peluru.